Moien alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an d'Fro haut ass, Wou sinn ech? Net wuer ginn ech, mee wou, wou, Positioun, wou sinn ech? Hei am Hannergrond gesitt der d'Rockhal. Nee, dat ass eng Kierch. Jo, eng Kierch. Also, wann der wësst, wou ech elo sinn hei, da schreift et wann ech glift ënnendrënner bei d'Commentairen op YouTube oder op Facebook. Ok? Vergiesst net, exercice.lu, grammaire.lu. Ech wënschen iech all e schéinen Dag. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier.